somit grüezi zurück bei The Outer Worlds. Ich hab jetzt eine Woche Zeit gehabt zum Überlegen, was wir jetzt machen. Machen wir Eridanos oder gehen wir der Hauptstory nach? Ich habe mich folgendermaßen entschieden. Ich werd jetzt nix mehr kreuz und quer spielen, so dass ich mich nimmer auskenn. Schau her. Was wir noch alles zu tun haben. Ich würd sagen, wir schauen, dass wir irgendwie mit den allen fertig werden und uns dann in Ruhe der Dings widmen. Schrottsammler im All. Da du nun Zugang zu Stellar Bay hast, hat Gladys vorgeschlagen, dass du mit Lilya Hagen im Sublight-Büro sprichst. Lilya Hagen leitet Sublight, Salvage und Shipping. Ihr Büro befindet sich auf der Promenade der Groundbreaker neben dem Spratwurstverkäufer. Ja, das is mir halt aber wurscht. Wir werden das machen. Ja. Wir werden das eins nach dem anderen einmal angehen und ja, es is so gesehen ein Neuanfang ein bissel. Oder ja, dass wir ein bissel weiterkommen. So, wir müssen auf die Grundbrecher, was, damit wir ein bissel eine Abwechslung haben, annehmen. Wir sehen uns dann gleich, wenn wir dort sind. The Groundbreaker has approved our request for docking, Captain. You're free to disembark. Ja, danke, Ada. Das is ein Schatz, die Frau, wirklich. Naja. Wenn sie aus Fleisch und Blut wär, gell? Take someone to watch your back, please. Ah ja, nimm doch bitte jemanden mit, der den Rücken frei hält. Dann Ja, aber normalerweise kannst du das ja am Ausgang machen. Is wurscht. Komm, bitte Mädchen, steig ein, du bist Wir nehmen einmal den Felix mit. Ach so. Na, aber ich hab mich jetzt grad so an die zwei Mädels gewöhnt, weißt du. So, da sind wir wieder. Jetzt gehen wir zu Lylia. Lilia. Oder Lulua. Keine Ahnung, wie du das nennen willst. Gut, was haben wir da alles? Was gibt's da alles? Warte mal, können wir nicht irgendwas verkaufen? Taste the freedom with Spacer's Choice. Mal was verkaufen. Bist du deppert? Das wollen wir verkaufen. Das gehalten wir uns. Das sind... Was ist das? Das sind die Mods, gell? Ja. Das da können wir ein bissel was verkaufen. Weil ich steh nämlich kurz vor die nächsten Gamerscore-Punkte, glaub ich. 15 Stück sollt ich davon kriegen. Na, schauen wir mal. Was, da müssen wir wieder ein bissel ein Gewicht loswerden. Flüssiges Koffein mit Aufputschmitteln. Also auf gut Deutsch gesagt nichts anderes wie Kaffee in Spritzenform. Boah, sollen wir da was verkaufen? Schauen wir mal. Level 13, wir sind 19. Weg. 15. Weg. 13. Weg. 19 gehalten wir uns. Weg. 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 17. Bei Ausweichen plus 5, was, einmal weg. Is ja wurscht. Mehr wie schief gehen kann's nicht. 12, 14. Alles muss raus. Bitteschön, hab ich's ja gesagt. Ah, Entschlossenheit plus 5, das gehalten wir uns. Rüstungstyp schwer. Aufpolierter Powerhelm. Wurscht, weg damit. Weg. Inspiration. Hä? Langwaffen plus 5. Stufe 11. Nahkampf. 15. Weg. Stufe 16. Tarnungsfertigkeiten. Gehalten mer uns. Blocken, Tarnung. Weg. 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 Ausweichen, okay. Überzeugen plus 5, das gehalten mer. Medizin plus 3. Tun mer mal weg, is ja wurscht. Wissenschaft plus 3, gehalten mer uns. Tech-Fertigkeiten plus 5, Stufe 5, was, das tun mer weg. Interessiert keinen. Da bei die Waffen, da werden mer demnächst einmal ein bissel was durchprobieren. Da bin ich mir jetzt unschlüssig. Wurscht, weiter geht's. Yippie! So. Da haben mer aa nix. Da haben mer nix. Dieser Engelschor im Hintergrund, ich weiß net, ob's den jetzt hörst, der is geil. Wart, ich dreh mal kurz lauter. Du wirst das wahrscheinlich aa denken, jetzt dreht er komplett durch, der Alte. Langwaffen, acht wegschleudern. Okay. Stufe 7. Zerlegen mer mal ein bissel was. Wenn mer was finden, heißt's. 20. Na, wir lassen das so. Is mir jetzt mal wurscht. So. Wir haben gesagt, wir machen da zur Mission. Eine missionsbedingte Mission, gell? Aha. This is Halcyon News. We interrupt your regularly scheduled advertisement for the following story. Do you have what it takes to defend your corporate township from the dangers of alien wildlife and the unemployed? Talk to your local manager about applying for military training and lend your life to protecting our wonderful brands and products. Military service does not guarantee full employment rights, tax breaks, military discount, health benefits, military burial, participation medal, training, or weapon. This has been Halcyon News, your only source for news in the Halcyon Colony. Wahnsinn, das waren jetzt die Nachrichten. Wer bist du? Aha. Na, stehlen. Hey, Kunde stehlen wir. Rest and Go, Schlüsselkarte. Okay, Rest in Peace, Schlüssel. Halcyon News, Medienzirkus mit Circus Time Clowns. Okay, bitte, jetzt haben wir's benannt. Die Wurfballpolitik wird immer turbulenter, nachdem die Circus Time Clowns oder Circus Time Clowns ihr komplettes Team ausgewechselt haben. Als Reaktion auf eine Anfrage erwiderte die Eigentümerliga, dass das Unvermögen der Clowns, das Finale zu erreichen, ein entscheidender Faktor bei ihrer Umorganisation war. Auf die Strategie ihres neuen Teams angesprochen, erklärte ein Sprecher der Clowns, ihre Strategie sei die gleiche wie immer. Wurf, Ball, Sieg, nochmal. Halcyon News. Vorstandsvorsitzender ehrt Erdminister Clark. Na bitte, jetzt hammer's beinand. Jetzt hammer's beinand. Vorstandsvorsitzender Rockwell hat sich trotz seines vollen Terminkalenders die Zeit genommen, um mit uns über Minister Clark und seinen Einfluss in der Kolonie zu reden. „Es war wirklich wundervoll, in den vergangenen 8 Jahren mit Minister Clark zu arbeiten“, so Rockwell. „Sein Vorgänger hat ebenfalls gute Arbeit geleistet, aber Clarks intellektuelle Brillanz ist wirklich außerordentlich.“ Oh. „Das Programm zum vorzeitigen Ruhestand ist nur die letzte einer langen Reihe an Initiativen unter seiner Führung, die dafür sorgen werden, dass Halcyon auch weiterhin der Neid aller äußeren Kolonien bleiben wird.“ Dem können wir nur zustimmen, Herr Vorstandsvorsitzender. Ach, ist das schön, diese Einigkeit. Pseudo-Apfel. Der Titel is geil gewählt. Also im Prinzip, wenn's einen Pseudo-Apfel gibt, gibt's Pseudo-Gemüse auch? Man weiß es nicht. Überbrückungskontakt, das is ja alles. Konzerndienstauszeichnung, jetzt hammer's beinand. Wo müssen wir da jetzt hie eigentlich? Ich hab schon gesehen, bis wir am Ziel sind. Rizzo's Purple Berry Crunch, Tropical Flakes and Purple Berry flavored Power Nuggets, now with 12% more crunch. Spencer's Choice. Ah, das arme Schwein. An den kann ich mich jetzt auch noch erinnern, ja. C&P, I can't believe it's not forced. It's unbelievable how good it is. At C&P's, we know our C&P. What's going on with you lately? You seem down. Borg Patrol nicked a friend of mine, accused her of piracy. Shit! She actually do it? No. One of the cleanest folk I know. She found a holed-up ship and was pulling a legal salvage. One of the big cruisers rolled up on her and claimed she'd done the holding her own self. What the hell are they gonna do with her? They already done it. She was sent to the Labyrinth on Tartarus. Disruption of intra-colony commerce. Lost sick, that's a prison for hard cases. Violent repeaters, nobody gets out. I know, man. Don't I know? Is net einmal Realismus, ha? Wow, Wahnsinn. Brauch ich net mehr Videospiele spielen. Ah, aber da müssen wir auf irgendwo. Das stolze Dreimäderlhaus, ha? Tobias Oyama. Welcome to Sublight Salvage and Shipping, a legitimate business for legitimate consumers. You the one flying the Unreliable? Ja, genau. Miss Lily has been expecting you. I'll unlock the door. Du bist also Angestellter von Sublight? Sure am. A few years back, they got me started on simple acquisitions. You know those latches they put on cargo bays ain't worth a damn? These days, I stick to HQ and look after Miss Lilia. Ich sollte gehen. Na dann sperr auf, Alter! Du kleinkarierter Büstenhalter. Oh Gott, was is denn das für eine? So you're the new captain in town. I was hoping you'd make your way to my office. Saves me the work of hunting you down. Lilia Hagen, CEO and Executive Director of Aggressive Operations. I'm guessing you already know about Sublight, otherwise you wouldn't have come. Ich bin der Captain, ja genau. Charmed. It's nice to see the Unreliable again. Useful ship. Hawthorne was my contractor. I'd recognize that leaky boat of his anywhere. Ich habe ihn nicht getötet. Lass Ada bloß nicht hören, wie du ihr Schiff beleidigst. Is Ada still at the helm? I don't know how many times I told Hawthorne to restore that smartass to factory settings. I have a salvage job for someone light on corporate ties with a reliable set of wings, but there's a catch. It's never straightforward with you sublight folk. If you have a nav key to Stellar Bay, the job's yours. Interested? Ich komme nach Stellar Bay. Erzähl mir von dem Job. One of my guys in Stellar Bay has a lead on some high-grade salvage, but he went dark before he could spill the goods. We arranged a drop at the Saltuna warehouse's loading dock. Find whatever he left there and take it to Fallbrook. My gal Catherine will be expecting you. Was macht Sublight in Fallbrook? A few of my contractors run flights in there and out again, working around the board embargo. We keep the community lubricated with a steady supply of booze and unconventional erotica. Byzantium kids with more money than sense can thank Sublight for their good time. Na ja, bei dieser Gestik und bei dieser Argumentation, die diese niedliche Dame hat, und mit diesem gespitzten Winkel auf der einen Seite vom Mund, glaub ich schon, dass da viel unkonventionelle Erotika im Spiel ist. Wie unkonventionell? Ich frage nur für einen Freund. One of my guys filmed a raptidon grinding on an automech. Didn't end well for anyone, including the cameraman. Welche Art Bergung besprechen wir hier? When the board pulled out of Monarch, they buried or sealed anything they couldn't carry off-world. Apparently, one of Catherine's teams uncovered an abandoned lab with full tanks of Alta Vitae gas. Ich bin also hinter der Alta Vitae Gas her. Was genau ist das? It's exactly 1 million bits per cubic meter. Before you get too excited, the only thing rarer than Alta Vitae gas is a reliable buyer. Dangerous stuff. Acid for the nucleon in your cells. It's no good to anyone outside of a lab. Bei der Erotika, so wie die das harte P betont, Lab, Lab. Da musst du geil werden. Ich nehm den Job an. Now get going. Catherine will brief you on the details when you check in with her at Fallbrook. One last thing. When you're on the job, keep a pair of eyes in the back of your head. Understood? Verstanden. Wonach halte ich Ausschau? Klingt zwielichtig. Gibt es sonst noch etwas? Wir wissen ja schon ein bissel was von Monarch. Klingt zwielichtig. Wonach halte ich Ausschau? Don't go looking for anything except salvage. Just watch out. You'll do fine. Probably nothing to worry about. Probably. I ain't worried if you aren't, Captain. Honest. Sie ist mir momentan, sie ist von Anfang an der sympathischste Charakter in dem ganzen Spiel, wirklich. Gut, ich hätt gesagt, wir, warte mal kurz, jetzt muss ich nochmal ins Tagebuch schauen. Ought to go celebrate our new arrangements with Cat Malin in Fallbrook. The woman's a riot. Ja, dann. So, jetzt schau ich nochmal auf die Uhr. Wir haben jetzt 20 Minuten ungefähr, 19, 20 Minuten. Wir werden das ganze Spiel jetzt da beenden, diese Aufnahme zumindest. Viel länger wie 20 Minuten will ich momentan nicht aufnehmen. Das Terminal könnt ma aa noch lesen. Und wir sehen uns da dann wieder und werden dann diese Mission weitermachen. Bis zum nächsten Mal. Baba.